Maya payapak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabe tala naman po ding makatuking intentions. Inka pasalamatan da po di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand Leasing and family, Romer and Bernardo Galura, Julieta and Geser. Kapasalamatan na naman king Aldonang Kibaitan, Reverend Father Gregorio Vega. Special intention, Deeds Elita David and family, Jomel and Carlen Adona, Engineer Jesus Ponsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ning Torres, Gemma Lumba. Para king malalagwang kapaldanan dari Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Mark Decliner Bayani, Elmi Ronquillo, Father Sotero Yutuk, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Raimunda Mateo, Rosario Di Marocot, Joy Manalo, Lamberto Mariano, Alaysa Rain Tulio, Aida Ocampo, Espiridion Kayanan, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Belia Trinidad, Ranilo Dirip, Natividad Perez. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Zenon, Gleser, Trinidad, Luis, Julieta, Monsignor Guido, George, Arvin, Roman, Arcadia 90s, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Kilagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagong ng Banal Espiritu, mantabay kaya kaingan. Maya payabak kaya kaingan po. Ating may kakapatad, bang kanita, bebe tayong matampang pagmasusyan, dating banal na misteryos, sisyan talapat, pagkalungkutan din kasalanan tamo. Anirang pa, lulus na kapatawaran ng hapong Ginoo. Igang may babangon ka ring masakit at mamatawad ka ring karelang kasalanan. Ginoo pakalulo. Igang may tatag king sakramento ning pamaglan niya, karing masakit Kristo pakalulo. Igang malugod karing tatanggap keka king kabilugandang puso. Ginoo pakalulo. Ning Diyos sa may paintutu pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangang manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pignasan meng sumakop ing tao, karing likas o payang makapaligid kaya, kapamilataning sarili ng dapat. Iking pakilusan ng Espiritu ng Kristo, king sablaming kararaptanan, apakit misaning tunay lugod, karing kaya kaming kapatad, at kabang daralaming kaya kang lelangan, king kayang kaganapan, mabiyasa kaya sanang mirake, king mangaya pabage, karing kaparaming tao. Itinganadwan mi, kapamilatan ni Ginuming Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king sulat ng Santiago. Ating ninuman kaya kayo, adaralan kaligaligan, sukat yang manalangin, atin naman manandaman tula, sukat ng idalit ing kapurian king Diyos. Atin naman masakit kaya kayo, sukat na lang payawos ding mamuntukan king iglesia. Bang ipanalangin de at kuskusan laro, king lagyo na ning Ginoo. Ing panalangin abunga na ning kasalpantayanan, iligtas ne ing masakit, ibangune ning Ginoo, at nung atin niyang kasalanan, mipatawaran la naman. Uli na niti, ipagtapat yu king metong at metong, ingke kayong kasalanan, at mipapanalangin kayo. Bang kumayap kayo, maragul ing malyari ng ibunga, ning panalangin ning taong matulid. I Elias, a propeta tao yan namang kalupatamo. Taimtim ng penalangin ing esa na muran, at kilubdaring at lungbanwa, at ana mabulan, epin minuran. Menalangin niyang pepasibayo, at menabuinguran, at memungalang pasibayo, ring tanaman. Kapatad, nung mililisyayo ing katutuan, ing metong kaya kayo, at ing metong munaman, apapabalik nelog, dapat ng abalo, king ninuman, ing makapabalik king metong amakasalanan, iba't king marawak ng pamibyebye, aligtas ne, iting kaladwa king kamatayan, at apalyarin na, ing apapatawaran daring dakal akasalanan. Ing amano ning Ginoo, sana tanggapan mo ing panalangin ko, ang timong masamyong insenso. Mamaus ko kaya Ginoo, mamalagwa mo ko sanang saupan, tingiran mo sana, ing dalong ko kaya. Sana tanggapan mo ing panalangin ko, ang timong masamyong insenso, at dinggamat kong makatas, king panalangin, ang timong pambenging sakripisyo. Ginoo, mibili kang bante king asbuk ko, amagbante ka ring pasbul ding labi ko. Dapot,
manatili kung manalig keko, o makamalagino, pagdulapan ko ing ingatan mo ko, mo pain tulot ing mateko. Iba, ginuning banwa at yato, pasalamatan da ka, uling pe pakilala mo, karing taong musmus, ing emo pe pakilala, karing mga biyasa at matalastas. Ang Ginoo manatili ake kayo, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. King panahon na ito, ding mapina na tao, lalapit dala kang Yesus, ding anak, ba na lang ito pakarela ring gamat na, dapat pengaman ang dala ring alagad ding magdala. Inya nga pansin nga ng Jesus City, mimuayat sinabi na karela, paborin nyo lang lumapit ka na ako ring anak, ay lababawalan. Uling para karing atikaretiya ing kayarian ng Diyos. Tandaan nyo, ing ninumang etatanggap king pamagari ng Diyos, kalupanan ning pamalanggap na ning anak kamalati, ay amilob ka rin. At kinaon na ring anak kamangalati, timpak na ring gamat na, king balang metong karela, at binindisyonan nala. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Sabi po ng mga matatanda, habang malilit pa yung mga bata, mga anak nyo, samantalahin nyo yung samahan nyo sila. No, kasi darating ang araw, hindi nyo yan makakasama. Kasi meron ng kanya-kanya mga barkada. At siguro totoo po yun, no? No, kahit sa aming mga magkakapatid, nung mga bata pa kami, normally nakananay kami lahat eh. Kaya tatay. Pero nung high school, college, naku, kanya-kanya kami ng grupo. Kung minsan naiwan si nanay sa bahay, kahit nandun si tatay, silang dalawa na lang naiiwan. Kaya totoo yung sinasabi ng mga matanda. Samantalahin ang panahon, na yung mga anak niyo, mga bata, samahan nyo kasi dating araw, di nyo yan makakasama. At pag bata ka naman po talaga parang ibinabahagi lahat sa mga magulang o kaya lagi tinatakbuhan ng magulang. Nasugatan, iyak, nanay. O kaya may nagandang nangyari sa school, elementary, ipagmamalaki kay nanay. Yung gano'n, no? O kaya nagkasakit, nilalagnat, nanay. Ano man, nakananay o kaya nakatatay. At ang mga magulang naman ayan, alisto sila, no, sa mga ganyang nangyayari sa kanilang mga anak. No? Kung may sakit, kagad nandi dyan. Kung magandang performance sa school, elementary, ay masayang-masaya ang mga magulang. Kaya nga lang, pag malaki na, mga bata, ayan, magkakaroon na sila ng kanya-kanyang mga mundo, ng kanya-kanyang daigdig. No? Pero hindi ibig sabihin dahil malaki na sila, wala nang pakialam si nanay, si tatay. Hindi ibig sabihin dahil may kanya-kanya ng mga pamilya o kaya mundo, yung mga anak nila, hindi na inaalam ng mga magulang ang kalagayan ng kanilang mga anak.
ang mga magulang ay nanatiling mga magulang, lagi ang isinasaalang-alang ang kabutihan at kapakanan ng kanilang mga anak. No? Kaya ako po, pag kasama ko yung nanay ko, hindi ko feel na pari ako eh. Parang bumabalik ako sa pagiging bata. Kasi ang trato ng nanay, nanay pa rin siya. No? Huwag mong pababayaan ang likod mo. Mainit ngayon. Baka magkasipong ka. Baka ganun. No? At kinukwento ko po sa inyo, pag nasa US ako lagi, ano bang babaoy ninyo sa pag-alis? Kaya yung favorite kong chicken sandwich, yun, chicken sandwich. At ganyan po yung mga magulang. No? Hindi na nawawala ang kanilang concern, malasakit sa mga anak nila. No? Siguro ganun ang Diyos. No? Ang Diyos ay kahit mga maliit na nangyayari sa ating buhay ay gusto niyang malaman at inaalam niya at gusto niyang makibahagi sa lahat ng nangyayari sa ating buhay. Kaya dito po sa ating first reading, ang ganda ng sinasabi ni Santiago. Ating niyo naman kaya kayo adaralan kaligaligan, sukat siyang manalangin. Naliligalig ba kayo? Sukat kayong manalangin. Dapat kayong manalangin. No? Para sinasabi niya, huwag niyong i-achieve ang Panginoon. Kung naliligalig kayo, huwag kayong pupunta kung saan-saan. Daanan niyo kagad sa dasal. Lumapit sa Panginoon kasi concern siya sa atin. No? Tapos sabi niya, atin namang manandaman tula, mayroon bang masayang masaya? Sabi ni Santiago, sukat ng idarit, ingkapurian king Diyos. Huwag niyong kalimutan, pag masaya kayo, ikanta niyo ang pasasalamat no, sa Diyos. Sa atin naman po kasi, pag masayang-masaya tayo, ilan ba yung mga nakakaalala sa Diyos? Ilan ba yung nagpapasalamat pa sa Diyos? Pag tayo masayang-masaya, siguro pag nanagumpay, ayan, magpapasalamat. Pero yung ibang mga nangyayaring magaganda sa buhay, baka nakakalimutan ng ikanta natin ng pasasalamat sa Diyos. No? Ibig sabihin, ano man ng ito, maliit o malaking tuwa ang nangyayari sa atin, itong Diyos, gusto niya nang makibahagi sa mga mabubuting nangyayari sa ating buhay. No? At sabi ni Santiago, atin naman masakit kaya kayo? Mayroon bang may sakit sa inyo? Sukat na lang payaos ding mamuntukan king iglesia ban ipanalangin de. At kuskusan laro king lagyunan ng Ginoo ing panalangin abungan na ning kasalpantayanan iligtas ting masakit ibangon ning Ginoo at nung atin niyang kasalanan may patawaran lang naman. Sa panahon tayo may sakit, ito, sabay, kuminsan, kag natin naisip yung doktor, sino kayang makakagamot sa atin. Pero again, ito ang Panginoon, always available to us, 24/7. Ano man ang nangyayari sa atin, gusto niya, kasama pa rin natin siya. Hindi inichipera. Masaya, malungkot, tagumpay, nahihirapan tayo, naliligalig, ano man. Kahit Diyos siyang very busy sa maraming bagay sa daigdig, kahit sa mga trivial things, mga maliit na bagay sa ating buhay, at individually, gusto niya kabahagi natin siya. Kung paano yung mga magulang natin ganyan sa atin, hanggang sa ating paglaki, the more na ganyan ang Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya nga po yung Ebanghelyo, maganda kasi isa sa mga inichipwera sa lipunan ng mga Hudyo, mga hindi pinapansin, mga bata. Pero dito, pinapakita, pansin na pansin ng Panginoon itong mga bata. Sa atin din po ganyan. Walang sino man hindi pinapansin at napapansin ng Diyos sa atin.
Kaya gusto rin niya ay lahat ng nangyayari sa ating buhay ay pansin na pansin niya. Kasama natin, kapiling natin, kabahagi natin. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa Panginoon na ang kanyang pagmamalasakit sa atin ay tunay at buo. No? Kaya sabihin natin sa bawat panalangin, idulog natin sa Kanya, Ginoo, pakiramdaman mo, ing dalangin mi. Para ka rin pamuntok ning Santa Iglesia, bang isanera ing diwa ning Ebanghelyo ngeni, ay ing Ginoo makasadyayan tanggap kenuman at king nanumang oras, maginding kalulong espiritual o mga latining kayang balayan at ning lipunan, ipanalangin mi kaya panalangin taking Ginoo. Para ka ring opisyal ning gobyerno, tandanan da sana king gabunla naman menibatan at karin magbalik. Uli na nito, gamitan da sa ing panahon da kintungkulan para king ikasulong din karelang sasakupan at para king sarili ng kapakanan panalangin taking Ginoo. Para ka rin binang misasakitan kimbye, ding malungkot at ding alanang apanaligan, era sa kakalingwan, kinging Ginoo parati yang makasadyang tanggap, karin sablang lalapit kaya, agad sanang pakibatan ing karelang kayadwanan, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katamungan makatipon keti, manatili ta sanang mika kapilubluban, anak amalati, batang mabilang king kayaryanan ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ginoo, ikatula mo, sanang pakibatan din kayadwanan ning mapakumbaba mong balayan. Ipakit mo laki kami ring dapat ning kaya kang pakalulu. Uling eke manalig nanuman king sarili ming gelingan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalayan kay pakamalang kapatid, baniting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya.
Uy, pamimigla lang, darang may lareting ayin at tinapi at alak, uling dakal lang gamat tao, ring misan metong ban magawala. Tanggapan mo at bendisyonan bilang tanda ning kekeng kaburian, magobrang miyabe-yabe, king masugid na pamisan metong, ban makagawang dakal abage mayap. Kapamilatanan iti, ding daralan danob, malyari lang makarake, karing dakal abage, si jamong labis-labis, king kekang pamaglalang. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginoo manatili kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang gadubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Ya, ingke kang amano, aking kapamilatan na nilangan ming yato. Ya, ing talapangabos, at inubod mo banikabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Espiritu Santo, may katawan niyang tao at may bait king Birhen Maria. Ti paraning banal mong kaburian, ban italakad ning meto nga banalabalayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, ban sintangan ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling mihe. Ulinita kaberi sablang koro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng naming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mituing banwa, ting yato, king kekang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin, king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayuya may daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso ne, binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nagkananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Itiin kalis, ing ka na akong daya. Ing dayaning bay talanganggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran laring kasalanan. Dabta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyubli ng may biyening anak mo, darang may kaya kaiting tinapin, ing biyeting kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapang mo ba yung pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap ya kinugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mo na naman, di kapatad ming pepainawan at maninaing sabling niya, lalo na yung talasuyo mong Monsignor Antonio, kambiyan di Diosdado, Francisco, at Banjo. Ading alapang mayang mo nabiye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya benang Maria, ang Birhen do ring Diyos, kambe ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol, at ding sablang santo, at inupad kay malumong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Iso Kristong, kaya kang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipangmayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, King alangangga. Mapaminto king amayin talapangabos sa bibok yung balanan turu, nga tamang ining mangangas, manalangin, ipami, siyo kabanwa, misamban niya ilagyo mo, datangke kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, ketisulik, antibanwa, ing kakanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami, king aldo ngini, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sada mi kaya ka, ting pamamatawad mi, karing may kasala kaya kami, mga mo kaya paisawa kintokso, na igabos mo kami, kisablang marok. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan, king panawin mi. Ban king kasaupan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo, mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ing mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po, may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, amilala ko, king kasalanan ng iato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ngayong malugod at magalakatang Ginom, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng iato, noon tamong kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ginu, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yagkasmay nga manamud, kumayak na ako.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, sa upan mo keng mabihasang mga siwa, karing sablang likas, au payang pigkatiwala mo kaya kami. Kambe mo at alakad ming bayong lelangan, at kay bating kaya kaming obra, at amasamisaning tula at ligayang kaya kang sidya. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginuma natilya kaya kayo. Bendisyonan na kayo nga ng Diyos, may paintutu, ingib pa. Puning anak, ang puning banal Espiritu. May harining kapag masusyan tamo, may tanangin king lugod at kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras sa gandang araw. Marami pong salamat.